and gentlemen, na Owambe Yarns we only talk with this. You know the matter, take now. Once we do poko, story one dey enter. This today own matter na say because I realize say for Nigeria Owambe party, I never see men cry before. Una don go party well well now. Una don see men dey cry. Say you enter wedding, dem come dey say father and maybe son and mother dance. You come dey say, "Oh my God." Or dem say couple kiss each other. You come dey see the man dey do, "Oh my God." Ooh, I no want. I never see. I mo enter break come back now. I'll relate one or two things wey I see because for my life, oh, men dey cry. But talk am now. Mo go small break come back. Mo relate all the matter today. Now, Owambe, Owambe, Owambe Yarns. Mwah. Owambe Yarns. All right, now welcome back on top of Owambe Yarns. You know the matter, take now. As I Hello, hello, hello. Ah, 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 ah. What's all this? Onitsong, what's this now? Na my person. No, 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 no. Onitsong, you know I don't like this on my set. You know I don't like it. Na my person. I know. I dey. No, please, please wrap this up as fast as possible. We need to go back to shooting. Guys, please, on standby. Oh shit! I dey record now. This kind, I don't understand this thing now. Bisi, kí ló ṣẹlẹ̀? No. What's the problem? It is soon. I'm tired. I don't need to flight ticket, hotel reservation, even the cab to get there. When I get there to take me there, nothing. Well, I don't know what to do. Shebi say your friend will attend to you on this matter now. You answer me. You just do something. I don't know what. See time, see time. I dey record now. Which time I What type of play is this? Okay, see, e get some people. So you don't know about ARA Ventures, Akinola RA Ventures, wey dey do car hire, protocol, hotel reservation, flight ticket. Dem dey do am speed speed wey be say once wey you call dem, and all the numbers wey you go call like this, hello, I want, dem don run am for you. Any, I say anywhere wey you dey go, things dey run. You dey say, which, I dey tell you say something dey work, you say for real. No vex, no vex. Ah, I dey tell you something, you say for real. No vex, no vex. Akinola RA Ventures, dem sabi this thing, you understand? That place wey you tell me say you dey go, wait, how we go do am na say, we just quickly do this my production finish. Please now, see, 4 minutes, I don finish. And na wrap up, I just wan enter where you just enter. Hello, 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 hello. Baba, Baba, I don. Please, babe, babe, please, I dey come. Just give me 5 minutes. Hello, hello. Give me 5. ARA, dem go do am for you. Guys, on standby, on standby, please. And action. Onitsong, thank you. All right, I dey yarn una something that time before my baby just come disturb one or two things. All right, so we just enter the thing wey we wan enter now. Men no dey cry for weddings. Wetin my eye don even see on top this matter na I wan relate to. I dey based in Lagos, and you know say for Lagos here, we get different parts. We get mainland, we get island, we get no land. Okay, so much just put, but for island, maybe people still fit dey cry small small. But for mainland, ah, their own no be small thing. Hey, hey, for mainland, kai, especially if you dey stay places like Iyana Ejigbo, Agege, Oshodi, Mushin, which one? I say Shayo, abi Sango, Egbeda, Iyana Ipaja. All those ones, I never see dem dey cry before for wedding wey I don go and come there. But for island, no be even after Lekki roundabout 20 or all those, wetin I dey call them, kini call London, Osapa London, all those ones no be na mature mainland be that. But if you look at where we for Naija wey we dey, people no dey really cry like that. You don see oyinbo, oh God, you no dey see oyinbo because when dem dey do wedding, any small thing wey dem just say, hold your husband, say sweet things to her ears. As the husband dey say, my baby. Hey! Everywhere don scatter. In fact, people go don even dey talk say, ah, oh my God. Watch oyinbo wedding. As the man dey cry, the girl don dey cry. Bridal train don dey cry. The papa don dey cry. Our own, eye clear. Like, our, especially Nigerian girls, their heart don hard. E be like pomo, strong one. Nobody dey cry for anything. Now when dem dey spray their eye, hey, dem never pick this money. Now money dem dey see up and down. Men, now as dem dey tear meat, dem go dey vex say, hey God, e be like say the money wey I pay. Na him this man dey tear meat anyhow. Our heart don strong. We no dey emotional like that. Una enter comment section, mo talk about am now. Relate to me whether you don see one wedding before for your life. Count am, ma see. Tag me, ma go check the people page, ma see whether dem cry. Wey tears dey comot o, I know say dem go put eye drop o. The better tears, I never see. Oyinbo go do something like this, your belle go sweet. But Naija people like this, you dey see, oh my God, oh my God, oh my God. Ẹ̀gbọ́n, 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 oh, why dem tell Molena? Sade, wá ṣàìlè, wá ṣàìlè. And then they dance, they go. You don see that one before? So, abeg, mo just leave this one dey go. All right, I just wan add also say, Our wedding no be say we no fit cry, but you see how dem take make Naija people different from Oyinbo people. Oyinbo get any small thing dey make their body dey even turn red, but our own, nothing dey turn red. Even our heart wey red, sometimes e dey turn black because people just dey no send anybody for here. Eh? Even the way wey vendors dey treat you, wey MC say you go collect this one, DJ don collect, band don collect, decor don collect, hall don collect, food don collect. You come say man dey cry. Which cry? E dey count. People never spray sef, my body never come balance well. Alright, so Mojo Holland there na ARA Ventures sponsor this episode. You know how the matter take be, and na dem run this package here. ARA Ventures. Dem dey carry protocol, everything wey you just need, hotel reservations, flight ticket, just launch them, dem go launch you well. Enter comment section, make we talk about am. Men dey cry for wedding, so dem dey emotional. Especially Nigerian girls too, women too, dem no too, but some of them still dey. But Nigerian men, I never see them. If you don see them, enter comment section when we talk. Abeg, man dey go, go tell them say make dem dey do better well. Ajepako people, how dem wan cry? Abeg, man dey go. Alright now, my people, thank una so una watch my video. I really thank una big time. But make una do one thing for me. Make una click the like button, subscribe to my YouTube channel. Na beg I take beg una. Then also, make una turn on una post notification o, so that as the video dey drop like this, pia, na una be the first people wey dey see am. Make things for no be quarrel. You understand? Owambe yarns. Na you I dey talk to. Subscribe. No dey look left and right. Press am. E no do anything to you. Mwah. Owambe yarns.